Sele kwaye wamkelekile kule tshaneli. Ukuba ulilungu siyakwamkela. Ukuba umtsha apha singayivuyela inkxaso yakho ukwandisa olu sapho. Cofa apho usubscribe. Ampondo sisizwe esizimeleyo, kwaye ayinzala yobukumkani baseMbo. AbeMbo bafikelele kumachibi amakhulu badlula kumlambo iNayili, emva kokushiya iKush. Ezinye izikumkani zaseMpuma Koloni eziphuma kubukumkani baseMbo ngamaMpondo, amaMpondomise, amaXesibe, amaBomvana namaHlubi. UZwide ubengumntu wokuqala ukuhamba eMbo. Oonyana bakhe baseka isizwe sabaThembu, walandelwa nguSibiside. Sibiside waze wazala uNomafu, uMavovo, uGubhela noNjanya. UNjanya yena waze wazala uMpondo, uMpondomise noXesibe. uMpondo kunye noMpondomise bathathwa njengamawele. Ngala yamawele uMpondo noMpondomise kwabakho ukungaboni ngasonye malunga nokuba ngubani omdala. Kuthiwa ngethuba ephuma eyozingela, uMpondo wabulala iNgonyama kwaye wala ukunikezela ngesikhumba kuMpondomise. Nanjengoko isiko lisithi, umkhuluwa unelungelo lokufumana izikhumba zezilwanyana ezithile. Ingxabano phakathi kwaba babini yaqala ngaloo mini, kwaye uMpondo yaye nabalandeli bakhe babangabokuqala ukuphuma ukuya kuhlala endaweni ithile kude nelizwe likayise. Izizukulwana eziliqela emva koko, inzala kaMpondo eyaziwa ngokuba nguNgqungqushe kaNyawuza yaba yikumkani yamaMpondo. Wangena ezihlangwini zikayise uKumkani uNyawuza kweyeSilimela ngo-1782, walawula de wabhubha ngo-1818. Ngaxa lithile kwiminyaka yoo-1810 uKumkani uNgqungqushe wangenelela kwingxabano yokulandelana phakathi kwamaBomvana awayekade engumphande wamaMpondo kangangeenkulungwana egameni lomkhwenyana wakhe uNgezana owayetshate nentombi kaKumkani uNgqungqushe. Umkhosi wamaMpondo ohlangeneyo phantsi kolawulo lukaKumkani uNgqungqushe kunye neqela elalikhokelwa nguNgezana wahlasela uKumkani uGambushe owayelilungu ngelo xesha. Kwanyanzeleka ukuba irhuluneli nemikhosi yakhe irhoxe. UKumkani uFaku kaNgqungqushe wazalwa ngonyaka ka-1780 kwibhotwe elikhulu laseQaukeni, kufutshane nedolophu encinci ebizwa ngokuba yiLusikisiki, kwingingqi yaseMpondoleni. 1810 uyise kaKumkani uFaku wabulawa edabini emva kokungenela kwidabi lobukumkani phakathi kweekumkani ezimbini zamaBomvana, uGambuza noNgezana. Umlo wawuphakathi kwezikumkani zimbini zamaBomvana. Wawungowomntu onelungelo kwisihlalo sobukumkani, athe uyise kaKumkani uFaku wabona njengethuba lokuxhakamfula eli thuba ngokuqinisekisa ukuba ukuxhasa ikumkani enye ukuze iphumelele idabi kuya kumnika amandla okumelana nommelwane. UKumkani uNgqungqushe wayenabafazi abaninzi kwaye ukubekwa koonyana bakhe kwakuxhomekeke kwimeko yoomama babo.
Ngokwesiqhelo inkosikazi yokuqala yekumkani ihlala itshata ngaphambi kokuthatha igunya, iba ngumfazi wesandla sasekunene. Unyana wakhe wamazibulo uba nelungelo ekugqibeleni lobukumkani obuzimeleyo. Nanini na umama kaFaku, umfazi ogama linguMaMngcambe, wayeyinkosikazi eqhelekileyo yekumkani, wayengenguye umfazi omkhulu okanye wesandla sasekunene. Wazala phakathi kwabanye uMqikela kwindlu enkulu kunye noNdamase ukusuka kwindlu yesandla sasekunene. uFaku wayengoyena mlawuli ubalulekileyo kwimbali yamaMpondo. Walawula ukusukela ngo-1824 kuya ku-1876. uFaku wayengeyososandla sasekunene, ingesiye nonyana omkhulu. Unyana wenkosikazi enkulu kaNgqungqushe yayinguPhakani omncinci, ngoko ke wayeyindlalifa esemthethweni. Zininzi iinguqulelo ezichaza indlela uFaku athathe ngayo ubukumkani emva kokubhubha kukaKumkani uNgqungqushe. Imbali ithi uMaMngcambe wayenempembelelo enkulu kuceba womyeni wakhe ongasekhoyo kunabanye abafazi basebukumkanini ukuba bammisele njengomfazi omkhulu. Enye inguqulelo yeyoba uPhakani wayesemncinci ethanda ukusebenza ngeenkomo wayengayikhathalelanga loo nto. Ukutshintshela kwindlu enkulu ukusuka kumama kaPhakani ukuya kumama kaFaku kwaqinisekisa ubukumkani bukaFaku. Xa lithile ngonyaka ka-1824, imikhosi yakwaZulu ekhokhelwa nguMdlaka ijikelele ethenjiweyo kaKumkani uShaka, ayezingela uMadzikane ikumkani yamaBhaca, eyabhaca emzantsi-ntshona isuka eNatali, eyayibalekela ugqogqo lukaZulu. Akaphumelelanga ukufumana amaBhaca, uMdlaka wakhetha ukubamba iinkomo zamaMpondo, nanjengoko engafuni ukubuyela kuShaka engenanto. Ikumkani yamaMpondo uFaku kaNgqungqushe uphathise umkhosi wakhe kunyana wakhe uNdamase, exhokonqa umkhosi wakhe ngesantya esimangalisayo. uNdamase wabamba amaZulu wahlasela waze wabeka iingozi ezinzulu kwimikhosi emithathu. Gorha amaMpondo neenwele zawo ezilukiweyo ezinde ngokwahlukileyo, abukela njengoko amaZulu ebaleka umlo, naye uMdlaka ikunumandla yamaZulu. Wawuqinisa umkhosi wakhe ngamadoda amaninzi, aza amaMpondo anyanzeleka ukuba aqhawule unxibelelwano, enika amaZulu ixesha elaneleyo ukuphuma edabini. uFaku wasebenzisa amandla angaphezulu kwawemvelo ukumisela iingcuka zehlathi kubo. Iingcuka zatya iinkomo zamaZulu kwakunye namalungu omkhosi. Zawulandela lo mkhosi de wanqumla uthukela ungena kwaZulu. Iingcuka mhlawumbi zifuzisela abalweli bemondo, mhlawumbi kunye nezinja zokuzingela, ezisukela kwaye zihlukumeza umkhosi wamaZulu odla umhlala-phantsi. Ngethuba lokubuya kohambo lukaMdlaka, abahlaseli bakwaZulu babephulukene neenkomo zabo, kwanyanzeleka ukuba batye ivatala kunye nezityalo zasendle. Ngenxa yoko amaZulu athiya imisebenzi yabo eyintlekele amabhece empi. Emva kokusweleka kukaKumkani uFaku, unyana wakhe omkhulu uMqikela uqhubekile nolawulo lwakhe kwindlu yobukumkani baseQawukeni, ngelixa unyana wakhe wasekunene uNdamase waseka indlu yasebukumkanini eNyandeni. Ubukumkani baseQawukeni baziwa njengempuma yamaMpondo elusikisiki, logama amaMpondo aseNyandeni yaziwa njengeWestern Pondoland elibode.
Umthombo weekumkani zamaMpondo - Sibiside, Njanya, Mpondo, Sithula, Mthwa, Santsabe, Mkhondwane, Sukude, Hlamba ngobubende, Ziqelekazi, Mhlambana, Tobe, Msiza, Ncedise, Cabe, Ciya, Gangatha, Bhala, Chithwayo, Ndayeni, Thahla, Nyawuza, Ngungushe, Faku, Mqikela, Sigcawu, Marhelani, Mandlonke, Zwelidumile, Zanozuko. Iziduko zamaMpondo - Sithula sinamaqhwane amantusi, kuMithwa sinemithwa amahoshe, amangcwangule, amaginqi, amakhwalo, kuSukude sinamasane, amanqenjane, kuKhondwane sinamanhlane, amavalela, amagcuda, kuCabe sinamaCabe, amachomane, amadwerha, amaqhiya, amanjilo, amagqwirhu, amanqanda, kuGangatha sinamaGangatha, imiCaphathi, kuBhala sinamabhala, amachithwayo, amakhonjwayo, amanyathi, amaheleni, amancoya, kuNdayeni sinamaNdayeni, kuThahle sinamaThahle, kuNyawuza sinamanyawuza, amafaku.